Тут ещё символически, понимаете, ещё 40 лет было, и 4 метра как бы статуя целиком идёт. Ожмосысь Быдӟым ожын быремъёслы сӥзем синпелет но ожгарчиослэн нимъёсынызы борддорлэн кылдэмез сярысь Пётр Камашев уен-нуналэн вераны дась. Уго 35 ар талэсь азьло бадӟым нимын скульпторъёслэн ужъёсынызы артэ солэн но ӵектосэз вал. Быризы ӵапак солэсь. 1985-тӥ арын гуртлэн шораз куать толэзь куспын мемориал огъет кылдытӥзы. Туж бадӟым мынам сыӵе мылкыдэ, как, кызьы вань шуэм сярысь. Мед вань нылпиос, потомокъёс мед тодозы шуса, вот соингес со уж даже лэсьтэмын сыӵе бадӟым. Шумпотӥсько, что Бессмертный полк усизы на шуса. И вань со фронтовикъёсты нукызы нылпиослэн пырак сюлэмзы ик быр-быр каре дыр. Пётр Камашев ар ортчыса борддоре ожмосысь фронтэ кошкем вань улосчиослэсь нимтулъёссэс гожтыны малпа вал. Нош туэ 40 ар куспын нырысьсэ татын синпелетэз рос-прос выльдыны быгатӥзы. 35 ар талэсь азьло со ачиз ик пуктӥз та памятникез. И сомында ар улыса, со ачиз ик, со ачиз мылкыд кариз памятниксэ выльдон сярысь. Ми туж шумпотӥм, сыӵе адями вань шуса гуртамы, ужась, тыршись, ас гуртсэ яратӥсь. Мемориал огъетэз выльдыны кулэ материалъёс басьтӥз муниципал кылдытэт. Нош ужъёс Пётр Камашевен уждун курытэк быдэстэмын вал. Туннэ солы тау карон кылъёссэ вераз Элькун тӧро. Александр Бречалов пусйиз: ожмосысь воргорон кадь адямиослы луыса но туэ 650 синпелетъёсты выльдыны пӧрмиз. Элькун бюджетысь ужан тӥрлыклы материалъёслы 68 миллион манет висъямын вал. К 9 мая все будут мемориальные комплексы, памятники полностью готовы, и мы не будем препятствовать, естественно, к тому, чтобы люди пришли, возложили цветы. Массовых мероприятий у нас, как вы знаете, не будет, но вот такое отдать, значит, дань памяти, это люди все смогут. Вормон нуналэ концертъёс ортчозы ветеранъёслэн азбаръёсазы. Артистъёс борды итӥськыны быгатозы вань мылкыд карисьёс. Со понна коркась потоно ӧвӧл, укноосты усьтыса гинэ кырӟано. Валентина Русаева, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».